Donk, konkretman, kan nou get vizion global FCM, li ena bann revandikasion, donk, si nou kapav apel sa, extreman iniversalis, hein. Mo sit detrwa, ki kominote kreol pran so destin dan lame, dibout lor so lipie, ki ena rekonesans so valer, so kapasite, so kontribision istorik, ansam ek bann lezot kominote, li fer tann so lavwa e li partisip plin-plin dan lavi, et cetera, ki konstitision nou repiblik rekonet li kouma enn kominote nasional, efektivman, pou pa konstitie, pa perdir sa inzir ki apel popilasion zeneral, ki pa ve dir nanye. Se extreman interesan, me finalman, sa se enn konba nasional. Kifer bizin apel sa Federasion de Kreol Morisien? Sa se enn konba ki tou kominote ti bizin kapav menn ansam. Kifer ou partikilariz sa konba la? Non, nou pa partikularize. Pou nou, lakominote, li dan enn sitiasion. Bon, nou pran lexanp. Wi. Pran lexanp. ZEP ki kote? Bann lekol ZEP ki kote an mazorite? Hein? Ki rezilta bann lekol ZEP? 13 poursan kot mo ete Baie du Tombeau. Hein? Setadir, be, kifer li koumsa? Li pa zis sa, li pa zis sa. Apre sa, tou bann problem ki nou rankontre, tou bann problem o nivo lozman, et cetera, ki nou rankontre. E sa, se enn premie aspe. Me seki arive la, dernierman, se avek Jocelyn. Jocelyn, zisteman, li enn pret. Non selman li enn pret, li enn psikolog. E li pa'nn demare antan ki FCM. Seki li'nn demare depi avan lan 2000, li'nn vinn isi, li fer seki apel bann sesion. Me bann sesion reliziez. Parski antan ki psikolog, li kone ki pe soufer bann problem ki dan lakominote, bann dimoun vinn koz ek li, li resevwar toulong lazourne. Apartir de la, li fer bann soz, me o nivo relizie. Donk, e lot laspe, se lakiltir kreol. Savedir, li'nn donn bann dimoun bann parol pou exprim zot. Parski ki'nn arive dan legliz, e malerezman, li ankor koumsa, e se sa, taler la, o nivo legliz, se sa ki mo le repran, se ki nou legliz, li enn legliz franse. Li enn legliz fransez. Bon, alor ki nou popilasion kreol, li enn popilasion, enn kiltir konpletman diferan. Wi. Avek bann fason de fonksione konpletman diferan. Or, Jocelyn, se kikenn ki, pou repran Kardinal Margéot, li dir koumsa, Jocelyn met Labib dan kreol, kreol dan Labib. E finalman, vremem, si to le, li, antan ki psikolog e antan ki pret, li vremem remet sa bann dimoun la an lien ek zot mem. Parski letan to rant dan legliz, kot koup twa avek to rasinn, parski se twa ki franse, to bizin fer tou bann zafer an franse, me ki manier to pou devlope? Donk, se sa so lafors. E dayer, letan li pe al partou, lapremier ane, letan mo zwenn li, sete ladeziem ane ki li fer sesion, letan mo arive, mo tande, ena dimoun pe koz sa, li interesan. E ladeziem ane, mo dir li, to bizin vinn Roche-Bois, mo dir li, to vini enn semenn. Mo le gete vremem ki to pe fer pou sa linpak la. E la, mo rann mwa kont ki se kikenn ki pe redonn fierte kreol dan zot kiltir. Ok, nou kapav redonn fierte kreol dan zot kiltir. Me eski zis fierte ase? Eski pa bizin bann aksion deryer? Eski konkretman, la, fer grosso modo dezan ki vremem FCM, nou kapav apel li enn lafors ki interesan, ki pez so pwa politik mem, nou kapav dir li, Moris. Eski dan sa dezan la, Per Philippe Fanchette, ou ki vis-prezidan sa mouvman la, eski ou kapav dir ki rezilta inn prodwir, ou se zis finalman pe bras divan, ena dimoun pe dir, ok, an se moman, FCM plito pe pans ver MMM, an se moman, FCM pe plito pans ver Travayis. Eski se tou? Se zis enn rapor de fors ki finn kree? Konkretman, ki rezilta? Non, ena enn long travay pou fer, la nou pe fer li, parski dan tou bann landrwa, ben, nou pe reflesi o nivo ledikasion. Parski ena enn bann problem ki dan enn kominote, dan sa sitiasion la, e osi pe dir li, nanye pa pe fer, nanye pa pe fer. Li pa vre, li pa vre. Enn kantite zafer pe fer. Enn kantite ti zafer pe fer. E premie zafer nou dir, ben, nou get enn kou, tou bann zafer ki pe marse. E sa li redonn. Parski ena enn gran soz, kouma sa, de volontaria kot bann kreol. Donn koudme, zot extra. Me sa pa pe repran, pa pe rekonet li kouma bizin. Donk, sa, pou mwa, se sa labaz. Se ki manier nou rasanble tou sa, e apre sa, donn enn vizion. Parski si ou pena vizion, e le gro problem, se vizion, enn mank de vizion. Mo krwar enn bann eleman ki Jocelyn amene, se enn vizion. Se enn vizion. Mintnan, ki o nivo politik, le moman inn servi li, e ki mem, dan enn premie tan, letan to trouv enn kominote koumsa, to dir, be, kot nou pou gagn bann zafer, te dir, nou al ver gouvernman. E la, li dir, be wi, to kote gouvernman. E gouvernman, li, de son kote, li dir sa, be, li bien, to konpran? Nou le enn El Kreol, bon, be, Jocelyn pe amenn enn El Kreol. Me mo krwar sa zafer la inn disparet zordi. Sa, petet a enn moman done, ti ena sertin ki ti ena sa laspe la. Nou va revinn lor sa bann zwe politik, sa vizion FCM la, zis apre la paz de pib. Ok. Nous sommes de retour sur le plateau de On Record. Mo ena Per Philippe Fanchette ki invite zordi dan lemision. Per Fanchette, zis avan lapoz, nou ti pe koz lor vizion e bann aksion FCM. Se enn pwin de vi sibzektif, me mo gagn linpresion ki parfwa, mem si bann intansion extrememan louab, dan lamanier ki FCM prezant so bann revandikasion, li pas pou o plis et enn revandikasion kominal, ou mem dan sertin ka, enn revandikasion totalman inakseptab e irealizab. Mo pran de lexanp, 35 poursan kota kreol dan fonksion piblik. Li enn fe, li enn fe indeniab ki lapopilasion kreol e tre, tre, tre sou-reprezante dan bann institision piblik. Me eski li realizab politikman, nou vinn dekrete ki nou bizin 35 poursan dan lepei? Eski finalman, kan FCM fer sa, li pa gagn tandans met li ado bann politik ki trouv sa irealizab e, malerezman, met li ado egalman bann lezot lobi sosiokiltirel, de bann lezot kominote ki get sa kouma enn anpietman lor zot sas garde? Non, mo pena, to kone kifer mo pena problem avek sa. Ena defwa to bizin provoke. Ah. Donk, boukou bann revandikasion FCM, se de la provokasion dabor? Non, me souvan, souvan to bizin provoke, e apre sa, to ena enn deba. Setadir, ok, nou pa pe demann 35 poursan, me nou pe soulev sa problem. Wi, wi, wi. Me li touzour koumsa, lalit politik, li koumsa. Wi. Parski to pa tousel, anfas, ena bann fors. Me par exanp la, il ne s'agit même pas que de provoquer, me deryer bizin reisi, ale, nou dir, apartir demin, nou vot enn lalwa ki dir pou ena 35 poursan kreol dan fonksion piblik. Be kot nou trouv zot? Fode bann dimoun ki interese rantre, d'enn par, si mo bizin enn PAS dan enn minister, mo bizin dimoun ki konpetan, ki ena lexperyans dan ledomenn, se enpe fasil dir, mem pa provokasion, se enpe fasil dir bizin 10 poursan, 15 poursan, 20 poursan, 35 poursan, me deryer, what are the resources ki zot pare e ki zefor zot pare met dan sa zafer la pou ki evantielman nou reisi ariv enn kota pli Wi, me sa, to trouve sa, li enpe enn mit sa ki parmi kreol pena sifizaman resours. Wi. Sa, li enn mit. Enn mit, parski boukou pe travay dan sekter prive, boukou inn ale, inn kontigne ale parski zisteman, zot pena zot plas isi. Wi. Me koz migrasion pre-indepandans, post-indepandans, zis apre la. E aktielman. Wi. E aktielman, enn kantite pe ale, parski zot pena zot plas, apre se enn zafer. Ki manier lanplwa dan boukou de sekter. Ok, PSSC, li, kan li pran enn parti. Wi. Ok, zot fer li serye. Me lezot, enn paket zafer politik ki pe zwe deryer. Fode pa nou ferm nou lizie lor la. Ki mem bann dimoun ki rant dan diferan pos. E donk, konkretman, nou koz konkretman, Per. Wi.